Oke, di sini gue dapat jokian yang agak-agak nawar ya guys ya. Jadi ceritanya itu dia mau joki, nawannya agak kurang, padahal jokian gue udah promo 35%, dia nurunin lagi, gue kasih harga termurah. Tapi jadi sebelumnya dia joki beli 20M sama dengan harganya 75.000. 50M dia joki 50M itu gue kasih harga sekiranya untuk jokian dia 55.000. Nah dia minta turun ke 53.000, minta kurang harganya, kan harga aslinya 55.000, dia minta kurang jadi harga 53.000. Walau dia nawar-nawar tapi dia agak satset coy, langsung minta no payment gua. Singkat cerita akhirnya gue kasih dia pilih payment yang dia mau cuy. Walaupun dia satset tapi malasnya gua dia sering-sering nawar, jadi gue ngambil untung dikit cuy. Nah, yang mau lihat dia nawar kayak gini cuy, cara nawar dia. Oke, sampai sini aja curhatan gue. Kalau mau joki bisa langsung DM di TikTok atau di Instagram. Ntar gue kasih TikTok gue atau Instagram gue coy.